khlai phaimani, chwng hai andolon khlai manai, AMC Debbarma ni bisingtwi je andolon khlai manai, abo Tripura hao kwrwi kho. Khai maya. Rasta road, rasta block khlai kha. Koto chwng oro bond khlai kha. Ekmatro IPFT simi no ei dopha ni bangwi, jati ni bangwi, ha ni bangwi chwng onek kisu thwi rw kha. Boni takhuk bono chwng tini o IPFT no tini tatal party hwnjak kha. Kwbwi tong khe chwng bachanai. Kwbwi kwbwi chwng party no thik tongkha khlai, chini party dirgo jibi wngnai. Je kuno party khainai rok IPFT ni tabo hamya sai tongo. IPFT je dopha ni bang samung khlai phaimani, abo Isor simi se samanai. Takhuk bukhuk boni bangwi chwng tini ei IPFT party, NC Debbarma ni party, dopha ni bangwi Tipraland hi kok sai tisakha. Sabo sa, ekmatro NC Debbarma bising tisi Tipraland achaio. Abo oswikar khlai maya. Tini khe NC Debbarma haliya, Mebar Jamatia haliya, Sindhu Jamatia haliya hinwi prochar khai tongo. Kwbwi tong khe chwng ei IPFT bwskangni salo bo chwng banchenai. Chwng sai mano, Tripura rajyo kwbangma political party tongo. Anchalik party tongo, CPM party tongo, Ganamukti Porishad tongo, Congress tongo, BJP tongo. National party rok chini jati ni kok saya. Anchalik party simi si dopha ni kok ADC hini kwlang kha chini mwtai chalang kha. Sir Nogendra Jamatia soni yak bai. Bono ADC amchai no kha kwlang thang kha. Abono twi se chini upgradation khlaiwi Tipraland chwng sano. Tripura wngkha ani jati ni bangwi. Saboni bangwi ani 12 lokho tribal ni ostitto rokha ni bangwi. Ani tribal rok tini oro kusung kusung tong thangnani bagwi chwng dabi sao. Abo bo haino antaji dabi ya. Bharat ni pobitro songbidhan ni dabi. Je kuno jati gusti rok bonchito wng tongkha, je kuno jati gusti rok bui bai satokjak tongkha, butharjak tongkha, a jati rokni bagwi tamo tong songbidhan no swijak tongo, alada rajyo dabi khlai mano, Articles 2 and 3. A dabi no chwng satani o kwbangma party rok kebeng o. Kwbangma political party kebeng o. Kebeng phano songbidhan ni dabi no kebo kasoi maya. Abo chini poito tongo, chini bisas tongo. A bisas bai chwng tini joy wngnai. Chwng sai mano je Bharatborsho o onek rajyo o a rajyo manmani nugo. Chwng sai mano chwng tini Chhattisgarh manmani, Telangana manmani, abo khe songbidhan ni dara twi man ble, chwng khe tamo maya khanai ba. Abo bisas twi no chwng tini andolon no chwng pawi maya ma khlai. Chwng tini nukha, ei Tripura ha o party kwbangma party achaio. Sabo lasting khanai, sabo lasting khaya, abo jonogon bichar khai nai tongo. IPFT tini party, ADC chem kha, chem ya. Tamoni chwng chem nai ba? Chwng chem ya, chwng tabo tongo. IPFT MLA tabo tongo. IPFT kwrwi khe ni sao. Sabo IPFT kwrwi sa? Jara CPM ni Tipra Motha thangnai rok. Chwng sai mano, CPM ni Tipra Motha thangwi IPFT no hamya sai tongo. Oro le bwswk dwngnai. Oro bises de khai, oro bwswk tongwi manai. Oro bo tong maya. Bormai takhuk bukhuk rok, chini naharmung thansa mangnai. Chini uansukma kaisa mangnai. Dopha thansa mangnai, jati ni unity ma phainai, abo hai khlai chwng tini andolon ma khlai takhuk bukhuk rok. Boni bagwi chwng tini o holo jara phainai rok bwkha kwrak wngdi, bwkha kwbwi wngdi. Kwbangma political party no sanai, IPFT kwrwi kha hinwi sao para guri ui. Tei tongma kwrwi sa, MLA kwrwi kha hinwi sao, Chairman ni kwrwi khai sa ou. Obo hai khe boro prochar khai tongo. Chwng sai mano, ei Tipra Motha jonmo namani 1 bosor. Taklai bo boro 1 bosor kakha. Ang kebono hamya saoni thang ya. Jonogon bichar khainani. Bo Motha kaham kho, IPFT Motha de ham kho, Tipra Motha de ham kho, BJP de ham kho, CPM de ham kho, Congress de ham kho, abo no bichar khlai di. Bo party jati ni kok sai tong. Tabok 1 bosor tongsi ou, yakgo election tongsi ou. Tini chwng sai mano 17 tarikh go DM o deputation no ou Tipra Motha rok. Tamo no twiwi village council ni ADC no twiwi vote ma khlainai sa ou. Kiching borok ba vote ma khai khe taklai chwng khe nai no uansuk tongmai o ta. Abo gonotontro desh o ba, rashtra ba vote to ma khainai no. Abo ba oswikar khlai maya, khaya bo hwmaya, vote to ma khlainai. Bo phuru khlainai abo to cabinet o achugwi siddhanto namani pore o, rajyo sorkar sakhlainai. Aboni bangsi borok ni tini DM o thangwi council ma khlainai, village council vote ma khlainai, abo demand ya. Demand tma? Nini ostitto ni bangsi puila demand khlai. Nini thangwi tongnani, banchai tongnani, o jati rok komor thangna nai tongmano rokha khainani, abo se puila demand. Takhuk bukhuk belai dukho nango. Chwng tini o ha saka o tongtwtwi bui bai satokjakmani, o ha o tongtwtwi riskal wala no se chwng pha pailiya, bui dopha bai satokjakmani. Belai dukho nango, bono bai takhuk bukhuk rok. Chwng tini politically twi phano chwng, rajniti twi phano chwng, chini dabi no adai ma khainai. Sai ma kha bole, tak phano bono andolon khlai di, khlai di, apotti khlai ya. Greater Tipraland oblique Tipraland. Tipraland dabi ni khe songbidhan ni dabi. Greater ni dabi ni khe ang songbidhan phil bo nuk ya. Abo akariskar kwrwi hai. Ang bo hamjao ta. Greater Tipraland ma khe ang teibo tongthoknai. Kumila bo manai, Chottogram bo manai, Hailakandi bo manai, Patharkandi bo manai, Krishnanagar bo manai, ang tobo khusi wngnai. Phiya ba manai de, maya de, abo songbidhan puila ma dugranai. Ang bono hamya samani ya. Ang bo Greater ni phaising o no tongo, ma khlai chao. Manya ya, man khe joto ni si chao, Greater Tipraland ma khai khe joto khusi wngnai. Phiya ba maya pho khe tma wnglai sinai. Abo sa thani proshno. Buchi ya, ya joto buchi. Chwng tini, ei tini taklai election no, lai thani election no chini borok rok vote rokha. Chwng mungsa romai le hinwi borok, chwng public rok vote rokha. Tabo ADC government tongnai rok, lama kwrwi rodi, twi kwrwi rodi, kol kwrwi khe kol rodi, brik soling kwrwi khe brik soling rodi. Abo bo chwng kaisa ek side, ADC o manmani kaisa development wngnai. Kaham kok. Tabo miya phoro thangwi ani oro baksa block o thangwi lama ma rwnai sao, zonal o thang sadi saka. Joto se zonal se development ni fund tongwi mano. Nwng bo khlai di, ang bo khlai khe se ani bo ADC develop wngnai bile, abo bo ang kaso ya. Greater Tipraland ni bising twi phano ani borok thang tongnani kok, Tipraland ni bising twi phano ani borok mwthang tongnani kok, oro kebo thani kebengmung ani thani yo phaijak ya. Tobe sathai klai thansa ni mari tamo? Thansa tamo hwn? 19 ta jati gusti ekta thwi thansa. Thansa ni mari chwng nukliya. Jati no hamjak kha hwnkhe lai, ani jati ni nok hor romani chajak ya ang. Election paimani yagulo, 11 tarik ni yagulo. Ani nouh porjonto se gherao khlaijak nai kha. Ang thomani nouh porjonto se attack khainai ni phaijago. Sanani nango tabok. Khuklai ma sasinai. Abo kuno thansa ni mari o phai ya bo takhu bukhu rao. Ani chehar ta phaijago. Bolongo chehar tok phaijago. Teibo ta phaijago. Ang khe Tiprasa ya de? Ang khe dopha ni borok ya de? 12 lokho ni borok ya de? Tamo oinai khlai khe ba ang Tripura ha o Tiprasa ni bagwi? Chehar ni borok poino tang hor jakha da bai. Chehar tang hor jakha, table kohor jakha, name plate kohor jakha. Abo de thansa. Sanai bwkha ni kok no, kwbwi kok no sanani bagwi ta kiri de. Ani chehar 7 tarik, bwswk ma, tangkhlai ma, amo tangkhlai, tokhlai jago. Tamo wngkha? Ang tamo oinai khlai ani block ni under ni borok no? Tamo Tiprasa ni bwsaka ottachar khlai kha? Abo kuno thansa wngmaya. Nono kena wngwi, nono buwi, nono togwi, nini no horogwi, nono butharwi, abo thansa ni mariya. Chwngbo naio thansa. IPFT ni thansa khainani bagwi dirgho din 12 bochor andolon khlai phuru khe chup. IPFT ni opor borok sao hamya, Tipraland maya hini sao. Aphuru kebo chwngno nuk, kebo chwngno nuk ya. Rally khlai 64 days no chwng khlai phuru. Aphuru biyang thang tong bai. Phaidi chwng andolon khlainai khe thansa khlainai phaidi. Angbo thansa o tongo. Phiya ba ani borok ni opor o ottachar khlai, soson khlai ang thansa mari wngwi maya. Khe khna kha bo desh rok o ekjon MLA no buo, Dadri no bumani, ekjon Tiprasa ni MLA no ha dokha, abo khe thansa wng manai. Abo ni rok bo, omo, jara bunai rok, nobo uansuk nangnai. Tiprasa ni MLA porjonto si yok liya. Tiprasa ni BC chairman porjonto si tangphuru jakha. Abo rok bai thansa wngnani bagwi belai uanama chwngsa. Phaidi, choba khlainai khe ang khna bo tiyar tongo. Road block khlainai khe khna tiyar tongo. Phiya ba Tipraland ni bagwi thwima rwnai abo bo tiyar tongo. Choba khlaina bagwi tiyar tongo. Kintu khanano road block khlainai, khanano juddo khlainai khe ang o borok no loge manglak, ang sai mano. Delhi o chwng thang phuru, ang nije Delhi o thango, oro onek Delhi thangnai tongo. Ang saka, tini Parliament kwlwi rai sinai, kalo khui tanglai sinai, phuru kheno ano khe borok wana jago. Khana bo ang tiyar tongo, phiya ba ain tongna nangnai, Songbidhan ni bisingtwi andolon khlainai, Songbidhan ni baire khe ang andolon khlai thang ya. Tipraland ni bagwi Article 23 tongo, phaidi tiyar tongo. Hai oro ang Greater Tipraland nai hwnma bai, gram para o thangwi Greater nai sama bai wngya. Physically exercise khlaina bagwi, physically exercise khlainai khlai, phaidi Greater pha nailainai. Phiya ba no physically exercise ma khlainai. Abo hai khe Tipra Motha tiyar de tong. Takhuk bukhuk rok belai dukho no. Boni bagwi ang le dopha ni bang khe le talbo tiyar tong. Ang tini noni thani o MLA wngwi, MLA khe ang tabuk jora tini rok bai sak baksa khlai ang ta tong kho. Ang kotorma bo wngmai ya. Bui hai kokrok khe bo tongmai ya ang. Phiya ba chwng takhlai chini khela jobong nai. Tini ni simi somai ma tangnai. AIPFT tini simi kwtal khe uansugwi para para thangwi chwng ma sanai. IPFT simi si tini Songbidhan ni twi chwng tini andolon khlai tongo. Tini nirok Tipra Motha ini kuno andolon Lama kasoma de nuh kha. Khana no boro mora choba khlai di hik ma sama mai ya. Chwng tini IPFT tiyar tongo. Tiyar de tong do, sai de, tiyar de tong do, bokoro. Kintu Tipra Motha no chwng nai, nui tongo je, ei je Tipra Motha o tongnai, sabo sabo joto porei nai tongo. Ei local Ompi Nogor o jara Tipra Motha khe sabo, borok bai le nirok bini mile mano sadi. Age o bahai ni chwng sa tongnai. Oro phaibo Tiprasa ni bumung, raja ni bumung bai Tiprasa no dongso khlainai rok. Tiprasa ni bukung bara no, bubagra no hamya hwnwi pinnai rok. Koyekjon no kotipoi Tipra Motha o tong takhu bukhuk rok. Bubagra kaham no. Bubagra ni komai kaham wngwi mano. Kintu boni senapoti rok, boni loge rok bubagra no hamya khainani bagwi thung jaga no lama block khlai tongo. Chwng sai mano Boisomi ni kami o twi kainani thangkhe bo twi ma kaiya phu. Lama kaham khainani khe bo ang khainai phu. Abo hai kwbangma kolomgo tongo chini Ompi Nogor o. Ang saliya. Kintu tabuk village council o thangwi nai di, rega kelenkari. Rang chalaimani, khwtwng seilaimani, IPFT kintu common manwi cholo, tabuk jotoi ektai common bai chwng cha cholai tongo. Discipline twi chole chwng. Borbai taho bor ang tei tini kok kwbang saliya.